Hola, bienvenidos a Lego King. Hoy les voy a mostrar unos nuevos carritos y una nueva motocicleta acá, que es amarilla. Dos carros y una moto. Y el primero va a ser el carro de policía. Les quiero enseñar cómo funciona. Funciona. Ahora quiero mostrarles los lados de este carrito. Hace pullback con las ruedas de atrás y las de adelante no hacen nada. Y de vuelta atrás, de vuelta lo hace también. Y lo de adelante ya dije, es lo mismo. Y el techo no tiene nada. Solo tiene esto para cargar las maletas. Y quiero que miren cómo esto se abre y cierra. Y el segundo va a ser el nuevo carro de ayer. Este carro lo hice hoy solito. Necesitaba un poquito de ayuda con mi mamita. Este carro hace pullback también. Tiene motor, tiene techo, tiene ruedas y tiene bumper, como el otro, también tiene la misma cosa. Y además las ruedas de atrás son más grandes que las chiquitas acá. Y todos son Lego Technic Pullback. Y además les quiero mostrar cómo se ve acá. Como se ve es que tiene como fuego, pero pueden ver mejor así cuál número es. El mismo lado también. Y acá atrás tiene la piecita para hacer el pullback. Y tiene rueditas, rueda grande y rueda chiquita, y también tiene motor como este. Y además este carro no puedes poner las personitas, o si no se puede desarmar todo y lo tienes que hacer todo de vuelta. Y yo quiero que este carro funcione muy bien y hace la misma cosa. Ahora les voy a mostrar nuestra motocicleta. Es amarilla y un poquito de azul. Y acá tiene el motor, es acá abajo. Y acá pueden ver una partecita del motor. Y esta motocicleta tiene cosas para que las personas vayan así. Y si vieron una motocicleta de verdad, pueden comprar una como esta y la pueden armar. Esta es la tercera, pero la tercera. Y también este también hace pullback. Va muy rápido. Y tiene solo dos ruedas y es un poquito grande, como este y este.